masih bersama Mas Bro kali ini ya dalam channel tercinta kita Gudang Lusuh. Dan kali ini Mas Bro ada tips and trick ya dalam pemasangan alat suara knalpot turbo ya. Jadi jadikan suara knalpot kamu ya, baik yang motor ataupun mobil, jadi suara turbo. Ini ya, ini alatnya ya. Nah, langsung kita pemasangan di sini ya, langsung tarang. Jadi buat kamu yang sepeda motornya knalpotnya standar juga bisa. Di sini kita sudah buatkan pangkon di sini ya. Ini sama teknisi handal kita ya. Ini sudah pangkonnya, sudah dibuatin. Oke. Tujuannya untuk dudukan ya, biar pop dia masuknya ke lubang. Cukup seru kan, jadi suaranya ini ya, jadi kayak suara mendesis seperti mobil balap ya. Itu untuk kecepatan 60 kilo, nanti suaranya bakal seperti motor gitu ya, gitu ya, kayak misalkan seru kan. Jadi ini gak perlu merusak atau ngebobol atau ngebubut knalpot kalian ya. Jadi bisa langsung bisa dibongkar pasang nantinya, cukup hemat dan suaranya mantap ya. Oke, buat kamu yang mau masangin knalpot kamu ya, buruan ya, harganya cuma 99.000. Langsung saja ke Jalan Obor Utama, di situ ada bengkel depan SD Center. Oke, kembali di channel kita tercinta. Tunggu trik and tips Mas Bro berikutnya, tetap di Gudang Lusuh. See you and bye bye.